Primeira etapa eventu Tour de Timor tinan 2015, rute Dili-Laclubar, hala'o di'ak tebes. Tanba siklista nasionál no internasionál sira tuir duni rute ne'ebé iha. Maibé iha dalan klaran, siklista timoroan tenke hetan sorte aat, wainhira hetan xoke husi siklista internasionál tanba hadau malu fatin hodi hakarak ultrapasa lalais. Ne'e baha, ne'e. Sorte kapasete iha lai, ne'e ulun rahun. Kamu tuma kraik ka? Kamu bali wai huna mana tara. Para fatuk leten. Ho asidente ne'e, halo José Almeida Araújo tenke xoke hodi hakat liu parede ne'ebé estabelese iha estrada ninin, parte behedan nian. Hodi halo nia tenke monu ba rai naruk no hetan kanek iha parte liman no isin-lolon. Ha'u kecuali monu só tohar, ne'e mak ha'u sei la tuir, maibé se karik ha'u-nia kondisaun ohin ha'u sente sei di'ak, maibé ha'u sei kontinua nafatin to'o iha garis finish. Ne'e tanba buat dezastre ne'e mak hanesan ne'e, tanba ita mós foin primeira vez ita hadau malu ho ema internasionál, entaun ita koko hanesan para ita labele dook hanesan ne'e, entaun ida-ne'e mak dezastre. Ho asidente ne'e, médiku sira ne'ebé akompaña eventu Tour de Timor diretamente fó asisténsia médiku ba nia hodi tula de'it iha kareta to'o iha Laclubar. Aleinde ne'e, iha mós siklista timoroan balu ne'ebé hetan dezmaia iha liña finais. Maibé ho situasaun ida-ne'e, diretamente hetan atendimentu husi médiku ne'ebé tuir eventu ida-ne'e. Clementino Maia, Nuno Freitas, hato'o reportajen.